Шупашкарти «Кванториум» технопаркра кружоксене ҫӳрекен ҫамрӑк ӑсчахсен олимпиадин финалӗ иртрӗ. Унта 5-мӗш-7-мӗш классенче вӗренекен пултаруллӑ ачасем хутшӑнчӗҫ. Вӗсем ҫулӗсене кура мар хастар та тавҫӑруллӑ. 3D принтерпа, квадрокоптерпа ӗҫлеме пӗлеҫҫӗ. Вӗренекенсем ушкӑнсене пайланса тӗрлӗ хӑнӑхтару туса ӑмӑртрӗҫ. Олимпиадӑна роботсемпе кӑсӑкланакан ачасем пухӑннӑ. Малашлӑх ҫӗнӗ технологисенче пулнине ӗненеҫҫӗ вӗсем. Чылайӑшӗ Шупашкарти «Кванториум» ача-пӑча технопаркӗнче ӑсталӑхне туптать. Вӗренекенсем кунта эрнере темиҫе хут уроксем хыҫҫӑн килеҫҫӗ. Ҫакӑнти «Кванториумра» ачасем яланах йышлӑ. Вӗсем кунта занятисене килсе ҫӳреҫҫӗ. Ҫакӑ кӑтартать радиотехника енӗпе кӑсӑкланнине, ачасем аталанасшӑн, ҫӗннине пӗлесшӗн. Кунта вӗсем хӑйсен проекчӗсене пурнӑҫа кӗртесшӗн. Ачасене олимпиадӑра 3 ушкӑна пайларӗҫ. Пӗринче космос технологийӗсемпе, тепринче роботсен тӗнчипе, виҫҫӗмӗшӗнче ҫут ҫанталӑкпа кӑсӑкланакансем. Вӗсен тӗрлӗ ӗҫ тумалла пулчӗ. Виктор Иванов Мурманск тӑрӑхӗнчен. Вӗренӳ чӗрӗкӗ уншӑн вӗҫленнӗ. Экстернлӑ майпа тӗрӗслев ӗҫӗсене ӑнӑҫлӑ ҫырнӑ та Ҫӗнӗ ҫулхи каникула халӗ Шупашкарта ирттерет. Арҫын ача 3D мелӗпе кӳлепесем ӑсталама кӑмӑллать. Кӑҫал ҫакнашкал олимпиадӑна пӗрремӗш хут йӗркеленӗ. 5-мӗш тата 7-мӗш класра вӗренекенсем валли уйрӑм олимпиада НТИ ирттереҫҫӗ. Вӑл 16 хулара Раҫҫей шайӗпе иртет. Кунта Шупашкара Чӑваш Республикинчи ачасем хутшӑнаҫҫӗ тата Мурманск облаҫӗнчен, Мускав облаҫӗнчен килнӗ ачасем те пур. Заданисем питӗ йывӑр тесен те юрать, мӗншӗн тесен инженерный заданисем, анчах та вӗсене пулӑшса пыма пултараҫҫӗ и вӗсем командӑпа пӗрле ӗҫлесе хӑйсен ӗҫӗсене тума пултараҫҫӗ тесе шутлатӑп. Шупашкарти 3-мӗш лицейра вӗренекен Саша Есенок вӑхӑта, укҫана перекетлекен, ҫыншӑн кирек епле усӑллӑ ӗҫ тума пултаракан робот ӑсталама ӗмӗтленет. Унӑн хӑйӗн ушкӑнӗнчи ачасемпе квадрокоптер шутласа кӑлармалла пулчӗ. Ӑслӑ техника вӗҫнисӗр пуҫне ку е вӑл япалана тепӗр вырӑна йӑтса кайма пултармалла. Ачасем тӗрлӗ хӑнӑхтару пурнӑҫларӗҫ, ансат мар ыйтусен тӗрӗс хуравне шырарӗҫ. Вӗсенчен чылайӑшӗ пурнӑҫне радиотехникӑпа ҫыхӑнтарасшӑн. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алена Артемкина, Екатерина Енгалакова.